21. Pag syempre, happy morning man dira sa aton partner sa ICPS 3, Haro, PSMS Joseph Kerante. Good morning. Good morning sa aton tanan. Kag snapping nga host sa Ma'am Umiten. Syempre, kag si Sir Lendero sa Kapikag Balita. Very informative program sa IPPO. Hello man sa aton mga workaholic nga Provincial Director Police Colonel Gilbert Tigorero kag sa tanan nga Ilonggo ka. Yes, no? Hindi ko maano. By the way, ari na mga update sa kampanya sa ato ng kapulisan diri sa probinsya sang Iloilo. Yan, inyo bantayan may instant may instant kita nga bisita. I-congratulate naton kay ang ini namin isang practicer sa atong PLDD kay may-ari ni sila nga gina-awardan, gina-appreciate ng mga personnel sa PLDD. Yes, so ini sa aton nga may ara kita nga BMI Body Mass Index nga monitor ang atong mga kapulisan nga nag-overweight or ano pa gini mga classification, overweight, ano pa gini, obese, mga nag-obese, and then they are challenged to ibalik ang Alindog program. Yes, ibalik ang ilang normal weight para nga ma-ensure nga they will also not only nga become yes, so show natin sa ila after natin. Wow, you see, this is only a teaser. The biggest loser for third quarter. Grabe, no, from 75 kilos. Ari yun, 103 kilos. Obese ni siya. Wow. Obese ni siya. Then, nag-84 na lang normal. Ang anangan pagkatapos natin mapahayag sa inyong aton accomplishment, makita kag ipakilala naton ining mga biggest loser ano ayan ang ilang sekreto yes, na attain nila ang ining pag-reduce sa ilang weight, no? Anong ilang sekreto? May mga special supplement pala sila nga gina-intake. Ano ba ilang regimen everyday para mabalik nila ang ilang weight sa normal or at least acceptable normal, di ba? Para in-support man sa atong kampanya ining atong BMI being part of the requirements sa mga schooling, sa mga training, no? Yes, so isa-isa ho naton ini sila, ma-request kita na karon bangkong kadugang. May bangkong kita kadugang dire para isa-isa ho naton sila nga pagdalon dire sa atong programa para ma-inspire man atong mga kapulisan nga nagaproblema sa ilang mga weight, kay many thought nga ang pagdako sa imulawas because of the hormonal imbalances or because nga usually sa mga babae tapos pag panganak naga-change ang imong hormones na pala, so nagadako kag idya or sa mga lalaki man at the age of 40 usually at the age of 40 hindi mo na mapunggan gabo kadi mo nga tiyan, no, gabuyonan kagid because nga there are already changes sa imong mga metabolism and all that, and we will see the secrets ang ating mga kaupdanan nga nag-reduce from 10 kilos to pila ni ka kilos? 103 minus 84 almost 19 kilos. Oo, in just ayan ang quarter. sikreto nila, makita nyo, ma-inspire ka mo. Kaya despite ba lang ginahambal? Wala sila nakaon. Nagkakaon pa ka mo? Yes, we will see later on, natin sila isa-isa, we will just prepare for our chair para sa sila. After natin idalon ang mga updates sa aton nga mga police operations dire sa probinsya sa Iloilo. So pagka-shoutout anay natin si Jerome, watching ko no from RTC6 from PSGLC class 2021-04. Sino no'y amihan? Mag-greet lang ko ma'am sa GFOGI Guardians. Pagsubong man sa KF ako Force Multiplier. God bless everyone. Salamat po ma'am Umitin kag si Sir PSMS Lendero. Pag syempre keep safe man ang bali PSMS Kerante. Pag observe ang minimum health standard protocol nga gina-implement sa atong kapulisan, be cooperative, kag always follow sa mga guidelines. God bless us all. Watching also aton nga Chief Former Lieutenant Colonel Elsa Conlo, kag si Michael El Pimo from RTS 6 class 2021-04. Halong-halong ka mo mayad Ispila mayad, hindi gani sir pag nobyo-nobyoan. Focus anay Ka-challenge sila nga eskwela subong because nga they cannot go home, no? Baka pass for weekend to ensure nga wala sang may ma-affected sa COVID-19, no? Kaya ni sa subong, pagkatapos ng aton nga mga updates sa ating police operations, we will bring you the top 3 ni sila. Top 3 na nagdaog outstanding performance nila. PLDD. Yes. Kaga sa subong, no? Remind talaga mo there are 2
belated reports regarding sa mga theft and robbery diri nga natabo sa probinsya sa Iloilo. Isa ang sa Niway kag isa sa Barotac Viejo. Kag ginahangin aton ang aton mga negosyante dira, no? Double siguro ang padlock sa inyong mga stores. Kag ang inyong mga valuables keep safe gid kay ang ibang nga tao subong with all the challenges nga natuban nato because of the pandemya. Nagapakahapos na lang gid, no? May ara sa September 30 nga nag-report naging kawatan sa cellphone, maayo lang may isa ka active nga kagawad, gitanaw ang CCTV sa ila barangay hall kag nag-identify immediately ining suspitsado nga nagkuha sa isa ka cellphone kag siya mismo ang nag-aresto sa sini nga persona, no? Kag this is how beautiful ang maging impact sang CCTV nga gina-implement or gina-establish sa mga kabarangayan because it would really help sa pag-solve sang aton nga crime, no? And of course, sa Barotac Viejo, ini naman ang nabiktima dira. Again, box naman sang sigarilyo ang kuha worth 10,000 pesos gani sa aton mga negosyante dira. Please check check your stores. Kag kung pwede pa lang kung dako naman inyong kita dira, pwede siguro mag-allocate ka mo para sa pag-establish ng CCTV para and also security guards, kaya nyo na. Kag ang atong mga tanod sa sining mga barangay, ito usually ma'am, gabay man lang yung mga negosyo. Sa atong mga barangay officials dira palihog i-activate ang atong mga tanod, atong mga force multipliers, agud magbantay sa inyong komunidad against sa sining mga individual nga nagapakapos lang gid, no? Ang iban subong nagabakas-bakas tungkol sa pandemya, ang iba niya nga pinahapos na lang. Hindi na yung rason ng pandemya, para namang pinangawat ka mo ay naman. Yes, oo. Okay, happy watching man dira kuno kay sa PCR Alimud dyan, watching sir. Kay sa aton nga OIC, Police Colonel Edsel V. Canals, ang ginapa-shoutout ni Jerome dira sa RTS6 ang ilang OIC. Sir Edsel, good morning, good morning. Kag ang watching man also, si Ma Mary Louise Tilain. Ma'am, good morning. Kag syempre ang atong technical staff, si Juris Jade. Ang San Miguel MPS, good morning, good morning. Kag sa bahin naman sa pututan ng PS, ay congratulate naton kay kahapon, September 30, alas 6 ang hapon, may ara dito sa barangay Iwas, Ilaya, Pututan, nadakpan dito ang top 5 most wanted person sa joint operation ini siya sa aton Pututan MPS, syempre sa pagpanguna ni Police Major Seriaco Escaliarga. Pag syempre sa aton 603rd SAC, 6 sub PNP sub lagi pangunahan man sang ilang team leader nga si Lieutenant Joel Benolan ang ilang technical support company. Naging pangunahan man under the direct supervision also ni Police Major Michael Patosa. Nadakpan ining aton nga suspitsado nga si Jerome Tayo Malipol, 25 anyos ang edad. Single ni siya nga residente sa barangay Iwa, Ilaya, Pututan, Iloilo. Sa sala ini nga rape, syempre wala ini nga bail recommended para sa iya. Congratulations dira sa Pututan NPS. Good job, sir. And also, dira sa Barotac Nuevo kahapon, quote in the act, nadakpan ini violation of PD 1602 as amended by Republic Act 9287. Joint operation man ini siya sa IPPOP. So, syempre, ginpangunahan Jervinson G. Moyo. Ang Chief PIO nato, kag sa ilang Chief of Police ng Barotac Nuevo, Police Major Rowena E. Obero. Quote in the act ini siya, nag-solicit kag nag-collect sa bet money or ining STL bala. Yes, na. So, congratulations dira, no? Sa aton Barotac Nuevo MPS. Siyempre, hindi na magpabili ng aton babae nga Chief of Police. So, siyempre, hindi man magpapaulihi si Santa Barbara MPS. May nadakpan sila nga illegal quarry operator naman, joint elements ini siya sa Santa Barbara MPS kag sang task force overloading nga ging pangunahan ni Sir Marjo Ray Aragon ug siyempre sa Santa Barbara MPS ni Police Major Raymond Siloso. Nadakpan ini nga aton suspitsado kahapon alas 11 sang aga dito sa Barangay Duyan-Duyan, Santa Barbara, Iloilo for violation of Provincial Ordinance Number 2017-145 or ining revised revenue code of Iloilo sa section na under ni siya sa section 2H-35 paragraph B18 or ining misdeclared entries paging tampered pa sir ang delivery receipt. Okay? And ang atong conception ng PS pagid may ara man silang accomplishment for violation of RA 10654. Nadakpan ining duha ka persona nga si Giovanni Bantilio
Ibello, 40 years old ni siya, may asawa nga residente sa barangay Pantalan, Carles, Iloilo, kag si Arnel Diaz. Ibiazon, 47 anos ang edad, may asawa nga residente sa barangay Pantalan man, Carles, Iloilo. Nadakpan ini sila sa joint operation nga gikandak sang aton Iloilo Provincial Bantay Dagat Task Force kag sa Concepcion MPS. Siyempre sa pagpanguna ni Police Major Ronnie Brillo. Nagkandak sila sa Sigon Patrol, nadakpan ining isa ka bangka, wala ngalan ang bangka no, sining fishing using Danish Sen, super hulbot. Oh, magagubain na sa mga chorus Chorus. gani nga ginabawa gina sa ato nga layi. Kaga congratulations again kay Police Major Ronnie Brillo sa very aggressive nga campaign sa pagbantay dira sa Calauran sa Concepcion. At syempre sa katapusan nga accomplishment, ang Santa Barbara MPS liwat may nadakpan nga nag-violate naman sa illegal quarry. Kadamo gid no. Congratulations na kay Police Major Raymond Celoso. Kay for violations sa Provincial Ordinance 2017-145 or ining misdeclared entries or wala nag-reveal upon ining delivery receipt. So, Talking of tuloy ma'am, illegal quarry nga ina, nakita natin nga sa atong mga kampanya diri sa probinsya sa Iloilo sa the first 9 months no, sa January to September, isa ini siya sa mga police operations or kampanya naton nga nagtaas gid no. Kang last year may kasi 23 na operations, this year may 160. Kag nagresulta subong nga tuig sa 182 ka mga arrested nga mga persona from 146. More almost 40 arrested persons ang increase sa nga aton nga illegal quarry nga operations kay ini no. Gani sa aton mga quarry operators dira permi namo kamo gina-remind nga palihog i-comply ang mga requirements sa pag-transport sa mga quarry materials ini kay very strong ang aton nga kampanya sa instruction sa aton nga provincial director nga dapat i-strengthen ang aton mga highways, ang seguridad kag ang compliance sa mga layi no. Kag part of which ang support naman naton sa Provincial Ordinance 2017-145 sa provincial government against overloading kag iban nga mga violations sa pagdala sa mga or transport sa sining mga quarry materials. Congratulations sa Santa Barbara Municipal Police Station. Duwa ila score kahapon. Ang Pututan, kag ang Barutak Nuevo, kag ang duwa ka Santa Barbara. Congratulations. Yes, na-congratulate na pagid ma'am ang bilog nga mga Ilonggo Cops, tara nga mga municipal police stations, including ato nga mga mobile force companies, kay tungod nga sa aton nga kampanya against wanted persons, dako ang insaka from 691 last year. This year we able to arrest or to account wanted persons na naglapot sa 871 git kabilog. Sobra 200 ang insaka sa nadakpan. Very good. Kag, you know what? Dako kay congratulations para sa aton nga Barutak Nuevo kay Police Major Rowena Hovero, number 1 sa sa siyam ka bulan sa pinakadamo nga gidakop nga wanted person. Ang kadua din sino? Concepcion, Police Major Ronnie Brillo, congratulations. 1 point lang, 1 point kani. Kag of course, ang ato nga third, which is only 1 point below sa second place man, ang Ahoy Municipal Police Station with 40 persons nga wanted nga na-aresto. Again, ang ato nga top 3 sa most wanted nga campaign naton. Number of arrests, si Barutak Nuevo, number 1 with 42 arrested wanted person. Concepcion 41 and Ahoy 40. Yan. Diba? 40, 41, 42. Yes. Sa atong nga campaign against illegal drugs, medyo nag-slide din man ang atong nga numero because nga medyo nasipot na man kag nato natagam na ang mga illegal pusher nga mag-operate diri sa probinsya sa Iloilo kay ano gani man do sa atong provincial director ni Police Colonel Gilbert Guerrero, Iloilo has no place for illegal drugs. So from 104 operations, may ara lamang kita sa buong 76 na operations. One thing, dako mangin bulig sa mga restrictions sa aton nga quarantine. Kag ang from 136 ka arrested last year, January to September, this year, January to September, we only have 92 ka arrested. But good enough, no? Yeah. It only shows nga wala kita nagalaylo sa aton nga panglagas, nagpagpanakop sa sining mga nagapadayon sa pag-challenge sa atong kapabilidad to make sure Iloilo Province will be drug-free. Kag sa loose firearms naman,
medyo naglubok man kita kay damo naman nag-surrender. nag-surrender. Yes, very good kid. From 614 last year, may ara kita nga 513 this year nga na-confiscate as of the January to September ina. So we are looking forward nga magataas pa ang aton nga numero sang mga firearms nga ma-confiscate, ma-recover. Tungod nga very strong man ang kampanya naton sa Oplantikal o kung ang tukang kontra armas luthang. Sa ato naman nga illegal gambling, medyo naglubok man kita sa number of arrest kay very effective man ang monitoring sa aton nga mga barangay officials. From 618 nga na-arrest last year, may ara kita na-arrest subong 445. How we wish nga mag-lower. Ako na kuya ma'am gusto mag-lower ini mga numero sa mga illegal gambling ini. Hindi tayo magkawya kung sa provinces ng Iloilo gamay ang numero sa illegal gambling violators sa madakpan because it only shows that you are heeding gapamati ka mo sa amon ni panawagan nga untatan ining mga pagtungid, pagmadyong, pagbilyard, pagbulang. In this time we're in ang Iloilo province, ano pa extended ang MSQ until October 30. So, October from 30. October 1 up to October 30 ang Iloilo City, sir, no? Pag ang Iloilo province. No, Iloilo City lang. Ang Iloilo City, ang Iloilo province lang. Ang Iloilo City is GCQ in heightened status. Ah, Oh, okay. nasa. So again, don't worry na doon na sana naman kita sa ginatawag ng MCQ, pero these restrictions are all for our benefits para hindi kita mangin biktima sa COVID-19 kag hindi padayon ang paglapdas sa sining virus. Gani hindi pagkalipatan ang tanan natin ng mga health protocols nga ginapatuman kag pirmi ginasulit-sulit diri sa kape kag balita. Yan. Alright, ari na. So, happy watching anay kay Sir Jason Intersigo. Good morning, Mama. Sir, watching from Estancia. Siyempre, ang atong pututan ng PS, Araman. Ang atong HRDD family, ang PLDD. Good morning. Watching sila dala ang PHRDB. Kay Ma'am Lerny Latesto Bitboso. Good morning. Arina. Yes, aton dalan-dalan sa buong aton nga una siguro ay ining paano ni ang sikreto, ano ang sikreto sa sining aton nga kaupdanan nga nagdubo siya from 75 kilos now with 65 kilos only Ano nako? overweight no. Tanaw naton, ibitaw naton para prepare na ang aton nga biggest loser for the third quarter nga babae for babae lalaki nga napili. Hibaloon naton ang sikreto ni Ma'am kung ano bala ang iya nga mga ging obra, ano bala ang iya regimen every day nga ang na-reduce niya ang iya nga weight from 75 kilos bugat pa sa akin. 75 kilos nga overweight ang classification niya according sa iya height, sa iya nga ano gani age. Naamo nang ginapas yan eh. So Yes, Ma'am, si PSSG Russell. No. Si Patrol Woman Aperture Woman. Jingjing Ikasay, no? Ma'am Jingjing. Wow. Ay, kanina just join us dire. Kay ara dala-dala niya na iya nga certificate of recognition. Kasi imagine na magkalayo Oreo. Ma'am, please take your shirts. Look. Oo. Look, o diba? Oh, titindo ba anay? Amo ni siya ang picture kan una. Yan oh, dako-dako. Wala nang buyon, di ba? Nagbalik na gid sa pagka-sexy si Ma'am. Si Ma'am Jing, si Patrol Woman, Jingjing Igkasan. Ma'am, please take your seats. We would like to know kung ano ni bala ang certificate of recognition kaya Yes. nakaton si Patrol Woman Jingjing D. Igkasan Sangsara in PS for her laudable achievement bespeaks of self-discipline, dedication to duty, and individual desire in the attainment of BMI Biggest Loser for third quarter of calendar 2021. Wow! Siyempre, impormani na isang PHRDB officer, Lieutenant Zoileta CQ. Wow, congratulations kid Ma. Kaga parts ang ilang mga daog, parts ang ilang sa mga daog may sila nga specialized ng bag. Oh, wow. Wow, kanami. Hindi ni isang burtangan ma'am sa mga ano, sa halo-halo, sa ice cream, hindi. Hindi bulutangan, ballpen ha, kanami. Kanami namin. Ay, kanami. Right. Si Ma'am Jingjing Igkasan, sa din ka ma'am na unit? Sarah PS. Sa? Sarah. Sara Municipal Police Station, and how many years in service? 5 years. 5 years in service. Ma'am, nag-wonder lang ko, sa 5 years mo service, amo ginitong dako mo. Why? 75. What caused you to grow this big before? Siyempre sa Sarah, kita sa last service yung may tapos may sweldo kita ang ginabatong inat para makamakal pagka. Very practical. Tama, oo. Di ba nagsulat ng pamilya? Kung sa bagay may trabaho ka. Diba sa inyo ako sweldo sa pulis? Oo, tayo nag-encourage yung bakal. Ano lang daw na ganahan ng kaon ng daro niya. So,
Tapos na ano ko, so hindi na eksakto. Oo. So dito ko na ano nga dapat iba balik na dati mga ano Balik ang dating alindog. Single ka pa? Yes. Oo, single pa si Kasi ma'am. imagine, kung Si nakita Ma'am nyo diri Jingjing. sa atin nga diri, nakudako si Ma'am diri oh. Sabi ko galing kang gina, ang cost ng iya nga pagkadako ang Base ng anak. base ng anak siya or may bana siya, may pamilya siya. Kaya usually ka muna especially kung mother ka, especially kung di ba kung nag-breastfeed ka, you really have to take more para may enough ka nga milk para sa imong mga bata. In this case kay Ma'am ya, tungod ka rin na-inspire siya kay dako iya sweldo, kaya pulis siya mo sa may sweldo na makabakala sa mga nagmit ng pagkaon. So ging satisfied no. Kung sa bagay man the first thing ang unang bala, especially after training, di ba ay kita sa training because we have also to keep physically fit while on training. Pagwa na mo sa training center, join mo sa regular na mga tudo ka. Tutong kaon na ako, isagid ka fix siya, tapos isa ka soft drink. Oo, di ba talaga? Ato na insecure ko, bitin dog. But in this case, just imagine, Oh, diba? from 75 kilos, here she is, si Ma'am Jingjing Igkasar, is now weighing 65 kilograms, kaga normal. Siya may pinakataas, sa tanan yung mga babae dito sa probinsya sa Iloilo, siya may pinakataas, nag-reduce sa weight niya, as desired, based on the BMI. Yan, So, congratulations. congratulations sa Jing. you, Minting. Kung kaya mo pagid nga papapasek niya. Pero ano ang sikreto? Ano sikreto? Ano lang sir? Diet and exercise. Diet Diet and and exercise. exercise. What do you mean by Ano exercise? diet? Hindi ara abi nga gamay ng kaon pero gatakbok pang gyapon. What ang imo nga discipline when it comes to food? Low carbs. Low Low carb. carbs. Meaning wala kang kakaon gawa. Yes sir. Pansit. Pansit, pizza. Ay, pizza. 3 months ata gitula ko na siya. Ano lang meat, protein nga sir. Wow, Protein. protein. So, gindula niya ang carbs for 3 months. So you are not eating carb at all? Sa subong sir daw minamadamot. But for the 3 months to achieve this reduction. Well sir, 3 months right now. Gosh, Grabe. MJ. Hindi ko kaya yan. Hindi kaya mo Hindi yan. rice. Oo, ako kaya Andy Rice na ko eh. But I think very effective. So, more of carbs more of protein, so meat, red meat. Pero 3 times a day. Paman ka kahon. Hindi. Ano na ko, sometimes one day lang ko. But it's, Oh. So, meaning one full meal a day. One full meal. By the way, sa aton nga mga tumalanaw diri sa Kapikag Balita, it's important to know kung inang imo nga regimen sa imo pagkaon. May advice bala sa nutritionist o sa doktor? Wala man. So how is nakapacheck ka okay man ang okay man tanan? Wow, very Very good. good, very good. That's all. Ano klase nga exercise? good job lang po. Jogging? Every morning and afternoon. Every morning and after, so twice a day. For pila ka mo hours? 30 minutes. 30 minutes. Ay, hindi ba kikinalan na wikay kid, no? 30 minutes. After that, yung planking. Wow, planking for pila ka minutes? Depende kay Mayara. O nga, ginapalo nga, wala mag sa YouTube. Ay, YouTube ba lang? Oh, YouTube Academy man ang ginagawa. So meaning, it's a matter of initiative, Yes, kid. ano lang din siya. Pero kasi maging for 3 months, For 3 months, ang interested nila is, we know nga it's very difficult to maintain ang ilang discipline for 3 months. Ako, try ko man ang asin ko, baka ko dumbbell. Kasi kaya gito mag-build ko muscles, pero 2 days pa, takaan ako, kaya na-feel ko na ang pain. What inspires you nga maibalik nga weight nimo? Ano siguro sila ang promotion. Promotion! Okay, tama. So nice gidya. So madamo pala ang nag-react sina when our BMI was part of the promotion kag sa mga requirements for the schooling. But in this case, nakita nato kay Ma'am Jingjing Ikasan dire that promotion, that requirement of BMI really inspires her na magbalik sa iya nga normal na weight, no? Na mag-normal iya nga category. Just imagine from 75 kilograms, she is now weighing 65 kilograms and getting lower. Are you planning to trim down more? Actually, sir, ang kilo ko sa is 57. God, 57! 57 na siya, o diba? Please stop it. Uy, Okay na, nakalimutan okay na. Oo. 57 pan ko. Charot. Oo. Yes, 57. Pero taas siya sa imo. Bonnie. Ay, sorry Oo, taas siya. Pero sa taas niya, so it's still normal. Yes. Base ba lang sa suba niya kaparidos, man siya, mag-malnourish. Nami. Oo. Pero so nice. So, congratulations, Jingjing. Congratulations din, Jing. So, aring mo nga token. Kabay pa hindi mo na pagbalik, maintain lang ang what you are today. Kita liwat, dapat Kaya congratulations man sa sino nag-ano sa imo nagbulig aside from you doing it personally, may somebody na inspire sa imo, may
may nag-inspire na dapat ang Aha, gown mo, sinoy, han, hindi? dapat ang gown mo, ano lang, 26 lang ang iyang waistline. Ayun. Wala pa. So, subong niya, balaan ko. Bala From ko this ang- weight, mami, from this weight to this weight, 57, no? 57 kilos, ay goodness. What a confidence, no? Wow. Siguro kung ma-reopen pa ang Miss Universe, ay nagdaog na kagabi. No, pwede pang laban si Ma'am JJ Igkasan. Okay, so congratulations once sa again. parents, Manny Patrolwoman, Jingjing Igkasan. Oo. Congratulations to the proud parents. Yes. Ang next naman nato niya, dakta ko pag yung wait. Thank you so much, ma'am. Isa naman nato nga ano dire nga i-feature sa inyo subong sa success stories sa body index nga program ini nga biggest loser nga programa sa aton nga Iloilo Police Provincial Office. And ini naman ako dako again, no? 103 kilograms to 84 kilograms. Please, ladies and gentlemen, aton i-welcome si Police MSG Master Sergeant Froilan Dumasco. Sir, please take your seat. Wow! Oh, nakita ko din si Sir, nakita ko si Sir before. Let me read man ang certificate of recognition given to PMSG Froilan T. Donasco sang second IPMFC for his laudable achievements. They speak of self-discipline, dedication to duty, and individual desire in the attainment of being my biggest loser for third quarter calendar year 2021. Di ba naman pag classmate sir, no? Classmate ko ni Ma'am sa GLC. Oh, that's why na-amazing ko kay kang when we were having our schooling sa GLC, di ba, dako-dako mo yun, arang, ano sa chabi-chabi gisaya, kaga ano siya, cheerleader eh. Mo na kontra ko nga cheerleader, sang nagano, sa nag-cheers and heels kami. So siya nga mga cheerleader, bubbly siya daw, kita mo si Buba. Si Bambo? Si Buba sa ang mga komedya na pala doon, ako nag-sir at that time. But now, like, very, isa ni kadako nga, ano naman nga, hangkat sa akon. Pag meet kami sa schooling, kung mag-cheerleader mo siya. 19 19 kilograms. Now, sir, kay Ma'am Jingy na ang hambal dyan is regimen na kaon, low carb, and exercise. What about yours? Ano ang sekreto? Sa akon, exercise man, Uh-huh. through skipping rope. Skipping rope. How many skipping rope? Bali, the 45 seconds skipping rope, tapos rest ka sa 15 seconds, tapos balik naman. Perfect. So, how many months you did it? Since 2020 March, kay isang February 2020, okay walking na ko, hindi rin kasarang, dante. Oh, okay, dako siya. Ako, I imagine lang sa iyang week ang una, sa the last time I saw him, hindi siya katumbo. O mamunin muna, kasi kung magsaot sa una sa amon niya, RTC namo, RTS namo, mamunin muna, hindi siya How katumbo-tumbo. old are you? 41 na. 41. Mm-mm. Si ano to ganito kagina, pila to edad niya? Mga 25. Oh, So 41. So Pareho very, kami age, 41. ano din man siya, ang susceptible din man si Sir Dumasco dire, sang Dumasco I mean, sang pag-increase ang weight because at the age of 40 sa lalaki usually amo na eh. Nag-change ang mga metabolism and all that. And sa family niyo. Just jeans kita. Sa jeans. Kita Oo. ko gid. So aside sir sa Grabe, gid daw gipakabudlayan kagida di ba ni Manoy Elmar, Manoy? Yung ano mo ni sila nga nag-biggest loser ni sila man. Oo man. Ano sir, luwas sa sa jumping rope. Ano pa gid? Iwas lang sa kan sa sugary foods. Sugar food. Iwas sa mga MJ, palihog ang ice cream, karon sa rep, palihog ipanghatag na to ha. O kaglihog man ang Once a chocolate month, hindi pero ako in pa sa moderation, lubong. okay na. What do you mean mga sugary food kag hinihiwat nga refuse mo nga before you are taking it? Number 1, soft drinks. Soft drinks, Okay. soda, Juice. and then Mga juice, Juice. mga powder juice. powder Powder juice, juice. Milk tea. milk tea, Milk tea. grabe sugar. Grabing soda. Okay. Tapos ang mga cakes, ice cream. So wala na gid. Nagakuan ko Babay ma'am, na. may ara ko natabag nga cheat day pero once a month lang. Ano na siya? Cheat day. Cheat day once Pero a wala month. ko man kapatama. Kung magkaon ko sa donut, hindi na tuma ko lang para pangtanggal umay lang. Okay. Oh, Very good. di ba? Damo, sa muna inspire mo, pati sa tumang natin, sa muna inspire na, please remove na ang soft drinks, remove na ang ice cream, and all that donut, and Ikaw, Sir cakes. Francis, ano, remove ng Ako soda? abi, kinana ko sa soda.
Kape ka ng hamya, kape. Oh, kape. Sa subong galing sa kape na ako, ako nagkakalamay, no? And thank you so much, kaya nga mag-remind sa ako not to take too much sugar. Kaya at the age of 27, at my age, I think I have to reduce also yung sugar. So sir, ano na, exercise, daily gina siya. Morning and afternoon. Morning and afternoon, and then less sugar. How about the carb? Kanina kay Ma'am Igkas, ang carb. Kuhan ako LCIF, What do you mean? low carb intermittent fasting. Else. Low carb? What do you mean by that, sir? Manunin niyo low carb intermittent Ay, fasting. low carb siya, dapat hindi ka masubra sa 20 grams of carbs a day. Wow, ginasukat mo, Diyos ko Kit. siya. Kaya pala Wait bilang lang. tao mo lang sa Okay. After- nutrition facts sa mga pagkaon mo lang. Sabihin ka kay Dr. Google. Oh, Dr. YouTube. Yung Dr. Grabe, kasi YouTube. YouTube kasi pag- Google, Oo, very nagtatago. good. Para-paraan lang talaga. no? Kay Ma'am Kagina, ang iyang inspiration is promotion. What about yours? May ara ko sa daily mantra na binabasa tagad lang. Oo, Maluwas sa promotion. May ara ko ginakuha sa aras ko sa cellphone ko. Eh, next niya ba? Meaning, na-delay ka sir sa promotion. Kaya supposedly, doon kita eh. So, na-delay siya sa promotion because of the weight niya. Okay. Kaya ba natin nga, the moment that you will not stop getting bigger, hindi ka gidya, madali ka madali sa promotion. Nagkasaya, mang bata pa eh. So, ano pa ni, mangin candidate pa ni, mangin katong ganito, pero rival pa ni sa pagka-reso ko. No? Pila height mo? 5'9", ma'am. 5'9", yun And na, then, 84 na lang siya. 84 kilograms. So, is Okay, this good. weight still true? Eh, kay Ma'am Kagina, 65 to 57 kaya weight. How about yours? Ang ginalagas ko nga, Hindi nga, wait. subong, pila ang Subong. present weight mo? sa subong ma'am, nag 85.5 ako. Nagtaas. Tungod sa kuhan ko, sa vaccine siguro. Okay. Okay. Eh, kailangan mo mag-rest. Oo, kaga-take ng Take kulang-take. Pagka labo magamba na kung gawin ako mag-weight gain yung basta may vaccine ka. Okay. Okay. Sa mga Ikaw, alam ko muna bugat lawas ko. So, sige na, rutin niya na dyan. Oh, pero importante kayo may vaccine. Sa tanang natin na pumuluyo, kung wala ka na vaccine, palihog, mag-vaccine na. Kung na-schedule ka mo for vaccination, please do that, ha? Congratulations, Sir Dunasco. So, Kaga... i-greet na nabi mo wife. Oo. Si Mrs. Jenny Donasco. Ma'am Jenny Donasco. Ma'am, sexy na si Sir. Teka, bigyan ko mo ba? Pero ito ko na sa lugar sa wife ko sa Pilar. Sa Sa Pilar, Kapis. So, Kapis. Pero taga Bilian ni Sir, the same kami nga district sa Iloilo City, no? So congratulations, great, kaga happy din ako, sir. Kaya nakita ka classmate nga, oh grabe ako kung una kaga ano kami, gabulching iya nga chan. Sa ano para sa subong niya, macho gig, no? Na, the certain do abiliwat para ma-inspire pa. Yeah, no? From the very Oo. bulging nga chan, now paskong dagi dyan. Yes. So, Ang thank you so Ilonggo much. You ka? look younger. And congratulations sa upcoming mga promotion and schooling. Ha? See you again. Yeah, PMSG Froilan Donasco. Congratulations. Ang hirap na isang ang picture subong ang the best the best na PLDD ano puli na. Okay, may isang nagtaga ng pilian nga the best PLDD ini sila ang mga personal naton nga very strong ang ilang advocacy when it comes to learning and doctrine and learning and doctrine development sa ilang respective police stations, no? We will invite them next Wednesday, ma'am, in ang atong award day para ma-discuss aton ano ba lang nahimo why she was considered as the best PLDD personnel or officer sa third quarter sa aton nga unit performance evaluation rating including na ang individual performance nato na. So, congratulations dira, no, sa focal person sa BMI. Kay PSMS. PSMS ka naman ay, no? Penetrante. Penetrante. Very good, Congratulations very ka, syempre, sa ila dira nga chief. Kay Lieutenant Juliet Sikyo. Congratulations. Ang ini nga mga stories ni Ma'am Igkasan, ni Patrolwoman Jingjing Igkasan, kag Police Master Sergeant Froilan Dumasco, nagapakatibaan lamang nga wala sa imposible kung imo nga ihungdon o imo nga desisyonan kag you will take actions on all the dreams that you wish to happen in your life. Yes. Ang ato new Lucena MPS, good morning everyone. Hope we all the grace with strength and good health for the day ahead. Halina nga mensahe sa ato new Lucena MPS. Hambalaman ni Lori Rodrigo, good morning, watching from 1st Antique Provincial Mobile Force Company, 2nd Platoon. Greet ko akon Mrs.
Sir Ma'am nga happy birthday Lori Villahermosa. Ikaw gali ang mister ni Lori Villahermosa. Ma'am Lori Villahermosa, happy birthday. May Sir, you buli have na more ha, years. kay birthday ni Ma'am. Yes, may you have more years to celebrate and stay safe, stay strong, and more blessings to come. Yes. Yeah. Siyempre, ang atong reminders gihapon, ang PIDOPA naton, please don't forget Ilonggo Cup na mag-update sang aton nga PNP CODA. Yes, sa ating mga OFW, Hirino Lapian, New York, may nagos pumanin sa Singapore, Betbo, Apostle sa Hong Kong together with Charina, kay Sweet Stuff Philippines sa Israel, kay Novas, mga isa ibutante dira sa Saudi Arabia, kag sa tanan nga mga OFW nga mga Ilonggos, kaya nagatutok diri sa atong mga programa kapag balita. Thank you so much, kid. Thank you. Kay Crisanto Companya, sa kay Cristo Tanes, sa kay Juto Tanes, kag sa Cholos Boys, sa kang Bakuton nga tamaan, kambasko nga suporta sa sininga programa, kay Ma'am Alasa, kay Ma'am Jenny Ong, kay kay Ma'am Rose Lacer, damo-damo kay Sir Romel Dilag, kay Matchdick, Jagger Matchdick, ay damo-damo niya. damo-damo. Kay Bitcong Perez, halo ka mo dira sa Bacolod, kag tanan nga mga Ilonggos dira nga Ilonggo Cups, no, wherever you are in the region. Good morning sa inyo. Siyempre, yung ating national supporter, kay Police Brigadier General Haris Pama. Sir, good morning. Ingat ka po, nasa Tacloban yata si Sir ngayon. Kasama Yes. yun. So padayon lang padayon lang sa pag serbisyo nga maging malipayon na especially subong nga umpisa subong sa aton nga filing of Candidate. certificate of candidacy. Gani sa aton nga mga police station dira, gina-remind kamo sa aton nga provincial director, Police Colonel Gilbert Guerrero nga magabantayan ang areas kung sa diin may ara nga filing sa candidacy sa office of the COMELEC para ma-ensure nga ginapatuman ang mga protocol samtang ginahiwat naton ining isa ka mga buluhaton, no, isa ka mga aktibidades nga nagapati gapakilala sa aton nga demokrasya dito sa Pilipinas. Yes. Excited ang tanan sa pag-file sa candidacy. Sa aton nga mga pumuloy dira nga willing gid magpadalagan ng serbisyo sa publiko, hindi na magpahulata pa ang last day sa filing. Do it early, better yet, pa-schedule ka mo sa aton nga mga election officers para hindi ka mo magpuyang sa oras. Yes. So, hindi na Pa-schedule kamo ka mo. magulat nga lukpan ha. Yes. Ma'am Legion Panis Agrado watching from Sarah MPS. Good morning man sa imo, ma'am. Kanami kasadya kang gabi sa nga mo nga discussion sa group chat sa mga aton nga mga personnel sa Picado. Picado sa Police Community Affairs Development sections ng mga personnel sa police stations because nga namin ang share sa ideas as regards to how are we going to create better awareness sa ating mga pumuluyo diri sa probinsya sa Iloilo, especially now there is a pandemic. Ang bakugani ining social media is one of the best tools nga pwede natin igamiton agad nga mapalapnag ang mga impormasyon ng mga balita, mga kampanya sa atong kapulisan sa atong tanan-tanan nga mga pumuluyo. Gani share ining video, invite your friends to like, follow and share our Facebook page, Iloilo Police Provincial Office. Yes, gusto man natin pasalamatan ng ato nga 20 plus K, 20,000 nga mga Tani subscribers, followers. makatipod pa ta mga 1 million, no? Yeah, pwede kayang-kaya yan. There are no? 2 million people population sa bilog nga probinsya sa Iloilo, kabay pa nga ang 2 million nga ini, bisan half na lang 50% na lang, ang 1 million na lang ang mag-subscribe, mag-like and follow sa aton nga Facebook page. In number of followers, subscribers sa aton nga Facebook page also shows kung daw dako ang impact sa mga Ilonggos Yes. as regards to our services nga ginatinguan niya i-provide sa ila tanan-tanan. Ginaano ko gina-remind ko ang akong mga Facebook friend na invite ko na kamo, please visit lang sa notification nyo kay kisa sa katamaan ka namong bala. Ang iban, wala na nila na confirm. Please confirm na. Ako, I'm very happy because my 5,000 friends sa Facebook nag-follow na yan sa Iloilo tanan-tanan. Police Provincial Office. Thank you so much! Of course, kada hapon dito naman tama live sa ako nga personal Facebook page. Dito yun, chika-chika lang to kami mami. So mo yan to mga informasyon kag mga updates sa kampanya sa inyong kapulisan diri sa probinsya sa Iloilo. Nalipay kami sa inyo padayon nga suporta para mapamatian ang mga programa sang inyo mga Ilonggo Cup. Padayon nga itipong kag suportahan ang the new bigits sa Police Regional Office 6 ang hotdo sang IPPO, ang kape kag balita. Sa liwat,
Yari na naman ang inyong mga maambong Elogo Camps, Police Senior Master Sergeant Francisco Lidor Jr. Taga ko naman si Police Lieutenant Maria Fe Omiten. Inyong masaligan.